Halo semuanya, selamat datang di channel kita Toba Official. Di video kali ini aku akan mereview keyboard gaming mechanical dari Canon, yaitu versi Titan 4 ya guys. Dan sebelum lanjut ke videonya, kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe juga ya guys. Oke, lanjut. Di sini kita akan unboxing keyboardnya terlebih dahulu ya teman-teman. Di sini kita akan mendapatkan satu unit keyboardnya itu sendiri, satu unit USB Type-C untuk konektivitasnya, satu unit keycap cooler dan satu unit switch cooler. Dan di sini kita akan mendapatkan dua cadangan switch, dan dua ekstra keycap, satu kertas tunjuk manual atau buku panduan, dan satu kartu garansi. Di sebelah sisi kanan terdapat numpad. Nah, Canon ini menyediakan dedicated withdraw. Dari capitnya row ini berada di bawah sini ya teman-teman. Keyboard ini tidak menyediakan navigation keys-nya, tapi kita bisa akses melalui kombinasi pakai tombol FN-nya ya teman-teman. Untuk detailnya, Canon Titan 4 ini menggunakan plastik tebal di bagian case-nya, di mana secara durability case-nya sudah sangat kokoh. Untuk di bagian depan kiri terdapat logo Canon. Terus di bagian atas kanan terdapat tulisan Born for Winner. Untuk di sebelah kiri terdapat port USB Type-C. Di bagian bawah terdapat dua rubber feet dan dua adjustable stand untuk mendapatkan posisi ternyaman untuk mengetik. Tombol escape dan spasi bisa kalian ganti dengan warna hitam menggunakan keycap cadangannya teman-teman. Untuk keyboard Canon Titan 4 ini ada 16 mode variasi lampu yang bisa kita rubah dengan menekan tombol FN dan ALT di sebelah kanan bawah. Canon Titan 4 menggunakan self-developed blue switch bikinan Canon sendiri ya teman-teman. Bisa juga diganti dengan switch Otemu. Cara memasang atau mengganti keycapnya sangat mudah sekali, tinggal kalian tekan aja.
Kesimpulan keyboard ini sangat menarik dengan hiasan lampu yang keren, customable, dengan harga tidak bikin kantong kering. Terima kasih yang sudah menonton videonya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe juga. Oh iya, satu lagi, jangan lupa aktifin tombol loncengnya juga teman-teman. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video kita selanjutnya. Bye-bye.